również utwór maryjny kompozytora Aleksieja Astafiewa, również kompozytora przełomu XIX-XX wieku. Nie umłócił nikogda Bogorodica. Siły Twoja
na przełomie XIX i XX wieku tworzył również wszechstronnie utalentowany kompozytor i chórmistrz Aleksander Archangielski. Z jednej strony był kompozytorem, a z drugiej strony bardzo utalentowanym chórmistrzem i regentem chórów cerkiewnych. Pracował zarówno z amatorami, jak i można powiedzieć, wsławił się tym, że po latach nabytych doświadczeń założył chór. Chór ten był chórem mieszanym, co było po raz pierwszy w Rosji, czyli zamienił chłopców na głosy żeńskie. I z tym chórem ćwiczył przez 3 lata, zanim przystąpił do pierwszych publicznych występów. I jak przystąpił do tych występów, to okazało się, że ten chór był na najwyższym europejskim poziomie i podbił wiele krajów europejskich. Był to duży, 80-osobowy. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować Państwu fragment z liturgii Aleksandra Archangielskiego Świętej Boże.
Aleksander Trytjakow, kompozytor Szkoły Moskiewskiej, Jedinorodnej synie. Pawła Czesnokowa. Za chwilę będą mogli Państwo usłyszeć inny fragment tej samej liturgii, co wykonaliśmy już parę utworów wcześniej. Będzie to Święty Boże.
Teraz cofniemy się trochę w czasie. W XVIII wieku na Ukrainie, w Rosji działał wybitny kompozytor, twórca muzyki sakralnej, którego przodkowie mieszkali na tej ziemi łękowskiej. Mówię oczywiście o Dmitriju Bortnianskim, którego przodkowie pochodzili z miejscowości Bartne. Był bardzo utalentowanym, już jako chłopiec śpiewał w chórze cerkiewnym, potem na nauki kompozytorskie do Włoch, ponieważ na Rusi wówczas nie było zawodowych szkół muzycznych i tam we Włoszech w ciągu 10 lat odwiedził kilka dużych ośrodków, w których pracowali włoscy kompozytorzy i potem wrócił i objął bardzo ważną posadę kierownika nadwornej kapeli śpiewaczej, którą to funkcję pełnił do końca swojego życia. Skomponował mnóstwo utworów sakralnych, koncerty sakralne na chór, liturgię. Dzisiaj chcielibyśmy na zakończenie naszego programu zaprezentować Państwu jedną z jego 7 cherubimskich, czyli pieśni cherubimów. Cherubimską numer 7, o której Czajkowski wypowiadał się, że jest najładniejsza z tych wszystkich 7. I tak z Państwem żegna się chór kameralny Kapela Muzyce Antiquarietatis z Poznania. Dmitrij Bortniański, cherubimska numer 7.
serdecznie zarówno tej publice, która po raz pierwszy przyszła na nasz koncert tutaj, zarówno tym, którzy są z nami na naszym 10. koncercie, bo podejrzewam, że tacy też tu są. Więc jesteśmy bardzo wzruszeni. Cieszymy się, że dużo na nasze koncerty dotarło młodzieży, dzieci, ogromnym optymizmem. Chcielibyśmy z ogromnym podziękowaniem zaśpiewać dla wspaniałej publiczności Mnoga Elieta. Państwo, po takim koncercie nie da się przemówić śpiewająco, więc wybaczcie, że będę mówił prozą. Dziękuję Wam za ten codzienny Wasz trud, za czas nad nutami, za czas nad ćwierć nutami, nad pół nutami. Dziękuję Wam za przelany pot. Dziękuję Wam za trud, za serce, które włożyliście. Jako kapłan Kościoła Cerkwi Grecko-Katolickiej. Dziękuję Wam jako ten, który żyje za to, że próbowaliście i spróbowaliście i osiągnęliście to. Rozumiecie duchowość Cerkwi Wschodniej. Za to Wam dziękuję i tego Wam gratuluję, bo słychać to było w tym, jak śpiewacie. Należą się Wam naprawdę wielkie brawa. Jeszcze raz. Proszę Państwa, za to, że znalazło się tylu wielbicieli. Dziękuję, że znalazło się tylu ludzi wrażliwych, żeby przeżyć te koncerty, żeby oddychać tą głębią tej duchowości cerkiewnej. Dziękuję Wam. Pozwólcie, że wyrażę myśl, pragnienie. Chcielibyśmy, aby nasze świątynie właśnie tętniły życiem, aby mogły w nich odbywać się nabożeństwa, które będą skupiać naprawdę tylu wiernych, abyśmy mogli częściej gościć tak znamienite chóry, bo chyba więc wybaczcie, ale żebyśmy wszyscy mieli tę modlitwę właśnie za cerkiew, żebyśmy żyli tym, jak próbujemy oddychać tymi, za słowami Jana Pawła II, tymi dwoma płucami, wschodu i zachodu. Szanowni Państwo, jeszcze chwileczkę wytrzymajcie. Pozwólcie wszyscy zgromadzeni, że poproszę tutaj do przodu, do słowa naszego pana starostę, pana Mirosława Wędrychowicza. Skądniekąd wiem, że ma jakąś niespodziankę.
Pozwólcie Państwo, że jeszcze podzielę się z Wami pewną obawą. Gdy przygotowywaliśmy tę drugą edycję muzyki cerkiewnej w Beskidzie Niskim, zaświtała nam taka myśl, aby te koncerty dawały coś więcej, aby te koncerty trwały. I to nie chodzi o płytę może kompaktową, ale zaświtała nam taka myśl, aby te koncerty były okazją do tego, żeby ratować zabytki cerkwi tu w Beskidzie Niskim. W ramach tych koncertów zbieramy ofiary, zbieramy konserwację 2 ikon. Jednej z cerkwi prawosławnej w Hańczowej i jednej tu z tej cerkwi w Nowicy. Pozwólcie Państwo, pokażę, chodzi nam o tę ikonę Chrystusa tutaj. Zbieramy na konserwację konkretnie tej ikony i proszę Was, ludzi, którzy tak wrażliwie rozumieją muzykę, aby też tak wrażliwie rozumieli potrzeby. Tu jest młody ksiądz proboszcz, nie tak wyszczekany jak ja, skromny, który dużo serca, bo wiem jako sąsiad, dużo serca wkłada w to, aby remontować tę cerkiew, aby nie trzeba było dziury w podłodze zatykać, żeby czasem ktoś z chóru nie wpadł i naprawdę przed wyzwanie. Proszę Państwa, na miarę Waszych możliwości o ofiary, na remont ikony i zabytków tej cerkwi. Przy wyjściu z cerkwi będzie stał Pan w takiej białej, eleganckiej, wyszywanej koszuli i będzie zbierał ofiary, Wasze datki na konserwację tej. Ktoś nie miał przy sobie sumy, którą chciałby podarować, w gazecie, dodatku do Gazety Krakowskiej są numery kont, na które można wpłacić. Tak samo te gazety, egzemplarze, które tutaj Państwo zastali na ławkach, też można wziąć z sobą na pamiątkę. Dziękuję pięknie. Szanowni Państwo, chyba najtrafniej i najpiękniej na temat prawosławnej muzyki cerkiewnej powiedział święty Jan z Damaszku, święty Jan Damasceński. Powiedział mniej więcej tak: w pieśni liturgicznej, cerkiewnej jest śpiew, a w nim zawarte są 2 podstawowe elementy. Po pierwsze głęboka myśl teologiczna, a po drugie koloryt zmierzchu. I wydawać by się mogło na pozór, że od tej głębokiej myśli teologicznej do kolorytu zmierzchu droga daleka, że właściwie nie ma to żadnego związku jedno z drugim. A jednak gdyby się tak głębiej nad tym zastanowić, to znajdziemy bardzo wiele odniesień do zmierzchu. Królestwo Niebieskie bardzo często jest utożsamiane z wieczerzą, czyli z posiłkiem o zmroku. Pierwsza Eucharystia odbyła się także o zmierzchu, o zmroku. I myślę, że jak właśnie zmierzch, kiedy to dochodzi do swojego rodzaju harmonii pomiędzy światem przyrody, a światem wewnętrznym, światem ducha, światem emocji. Słońce chyli się ku zachodowi, a duch zmierza ku Bogu. I dzisiaj mieliśmy, proszę Państwa, taką sytuację. Nas bardzo pięknie poprowadził niezwykły chór. Poprowadziły nas niezwykłe głosy. A oprócz tego mieliśmy okazję przeżyć głębokie wydarzenie artystyczne. To dzięki chórowi w ciągu ostatnich dni w cerkwiach Beskidu Niskiego od Nowego Sącza po Gorlice mieliśmy okazję słuchać wspaniałych głosów, wspaniałe śpiewy. Dzisiaj chciałem bardzo serdecznie przyłączyć się do tych głosów podziękowań, ponieważ artyści najczęściej nie mogą liczyć na pieniądze, ale zawsze mogą. Dlatego chciałem się w ten scenariusz także wpisać i bardzo serdecznie wszystkim Państwu podziękować. Serdecznie dziękuję. Piotr rozda kwiaty, a ja natomiast chciałem powiedzieć jeszcze jedną myśl. Ten pomysł koncertów muzyki cerkiewnej zrodził się dość daleko stąd. Zrodził się w Warszawie. W takiej tajemniczej firmie, która nazywa się Access 4. Co to jest za tajemnicza nazwa? Szczególnie pierwszy człon tej nazwy.
AS, AS, S, ES. Co to takiego? Czyli AS to będzie Adam, a ES, S, tajemnicze, to pewnie będzie Edyta Sulimska. To właśnie w ich głowach narodził się pomysł tego koncertu. To oni, mieszkając w Warszawie, myślę, że zakochali się w Beskidzie Niskim. Tutaj odnaleźli swój wymarzony dom i tutaj pewnie niedługo zamieszkają. Pani Edyta to właśnie ta piękna pani. Serdecznie dziękuję. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom tego koncertu. Jestem bardzo zbudowany tym, że Państwo tak licznie przybywaliście, uczestniczycie w tych koncertach. Jak zaczyna brakować miejsca w kościołach, kamerzyści nie mogą spokojnie filmować, również dosiadła przy kamerze pewnie zbyt blisko. Chciałem bardzo serdecznie podziękować również wszystkim organizatorom. Po pierwsze chciałem podziękować księdzu proboszczowi parafii grekokatolickiej z Gorlic, księdzu proboszczowi Nazarowi. Chciałem bardzo serdecznie podziękować księżom proboszczom, którzy przyjmowali wiernych, przyjmowali chór podczas wszystkich koncertów. Dziękuję pięknie również samorządom, które współpracowały w ramach tej edycji tych koncertów przepięknych. Chciałem podziękować wójtowi gminy Ujście Gorlickie, panu Dymitrowi Rydzaniczowi, panu wójtowi gminy Ropa, panu Janowi Morańdzie, pani Małgorzacie Mauch, wójtowi gminy Sękowa, uczestniczył powiat, starostwo powiatowe, a koordynował te wszystkie prace, dwoił się i troił, chociaż trudno to sobie wyobrazić z uwagi na gabaryty, Piotr Moroch. Bardzo serdecznie Piotrze również dziękuję. I cóż, ponieważ to był ostatni już koncert tej edycji, chciałem bardzo serdecznie zaprosić Państwa w roku następnym, bo jestem głęboko przekonany, że te koncerty będą się odbywać cyklicznie dalej i na stałe wpiszą się w kalendarz naszych wydarzeń kulturalnych, naszego powiatu gorlickiego i Beskidu Niskiego, bo zresztą taki był pomysł państwa sulimskich, świetny pomysł, by te koncerty stały się naszym takim flagowym produktem turystycznym, można powiedzieć. Chciałem powiedzieć również słowo dziękuję na ręce pana dyrektora, bo teraz go dopiero zauważyłem, Młodzieżowego Domu Kultury. To nagłośnienie, które tutaj mamy, to pewnie jego zasługa. Dziękuję pięknie, Tomeczku.